Finally non abangke netum Kohima nanglelo. Kohima nangle pen jo. Wah, koson ha? Ha? Pakai. Pakai Christian. Accha, don atum, lechelo, netum ladak Hornbill along an, adim ke lake Kohima lo, dak nangle-et pen jo, lahenlo a-gate ke la. Non nangle-et aja-et pen netum gari heihui parking lo, gari heihui parking et aja-et pen ke netum non alomso kesang lo, jo iphi langtha view point langmepikpik don atum, lapen monit sitame penang an do, dabai ticket counter adim lo arum abangke, lapen lapu iphi nathu abang sitame langme-o-o jo, nangtum langtha. Labang ke jirpo atum lo, netum bang rapet jirpo atum lo. Ashik lapen halake Jubin, jirpo atum lo. Lapen jo langtha don atum jo. Hu la inglong song pethe pethan tame hemkim thip anglong pen matsi hemkim detlo don atum. Langmepikpik an adim sitame. Lapen non abangke ticket ingtip-et aja-et pen puthot arlo nanglut-etlo. Jo lahenlo ticket 100 rupees. Hornbill Festival pu ticket lahenlo, lasi anke non abangke arlo pipi tong done, kopipi koson lone langdampo netum, phuri dampo. Lasi nangtum nanglangbomnon, nangtum jongsi hala episode 1 ta langle lang pute langmon, non labangke episode 2 lo. Lasi non abangke lapu jirpo atum pen phuri bomlo, lapu jui bom dambomlo jo. Lasi nangtum abang sitame nanglangbomnon jo. For example, amonit kachingvoi dolo. Non abangke komat tong kevangji kachini sitame kachesek lo, kanghong dolo, komatne kevangji asonsi latum kanghong lo. Alen dolo, ajati jati dolo, dak for example, ajati dolo, lasi jo, langtha don atum, komatne kevangji bon, lasi pon amonit ke-ong lo. Lasi nangtum sitame bang lang pute bangnon, lapen nangtum nangkelangdunji aphan kadokave atum sitame ingtontenon lapu nanglangbomnon, skip kedetnon. Lapen jo don atum, dak for example, monit dopo, non abangke netum ani church-in ong pusi di market jui damlo, netum langdamlo jo, market jo, an anglong kangtui do. Sumi Borong, for example, mane a hotel amen do rep lo, sitame dak netum sitame kelang damlo, kaphuri lo, mane for example lo mati di. Lapen puthot non abangke heli ke-ap langdun nang pulo jirpo abang lasi. Heli ke-ap langdunlo. Abangke lake heli ke-ap lo jo, don atum. Po, dei kara. Ko-ap thole po jo, side pensi. Konilo focus dunlo. Heli ap lo. Inung hang rang salo dak dodun berte. Nama view point langthu nang don. Accha, don atum jo lake anglong pen matsi hem dothip lo. Kedamji aphanta konilo labang hidi te hidi lo lahai abangke. তাত যাবলৈ কাৰণে কি ৰাতি হৈ যাব? Dano komarni tengke the the kevan tan ke dai bitan lo jo. Accha, ladak athengpi ke lake top side lo, ladak abangke akereng side lo, athengpi ahu sitame. Nangtum kelang abang ini painting ba, kone son decoration ha, son nangtum mane son komunai pensi nangtum matha tahai sitame, komunai lo tebon sitame, mepik lake athe kereng-et si komunai side lo. Abangke Mirror Garden ajo langdamlo, for example, Mirror ajo. Aman ke non abangke jirpo atum abang photo chiklikji pulo, post enthekdetlo latum abang, lasi non photo chiklikpo pulo. La alangtum dak jo ekdom thengpi arai kelang meso kali tame alangtum photo non chiklikbomlo. Ya, Ashik pen Jubin, alangtum photo chiklik longlo. Lapen non abangke jo vegetable, for example, vegetable dolo. Nangtum kelang pen sitame theklonglo, local side lo lahai ke, lapu dawai kipi lapuson kalipinlo. Dak for example dolo, lasi nangtum nanglangdun tha jo. For example dolo. Non abang lake traditional ingtong haihui, lapen thengthe, for example dolo, lapen ladak haihui sitame thesere pen ke kesor ajangthu haihui, han kachetun pen ene pen prek danglok, for example ajangthu dolo. Lapen thesere, lapen ason ason pensi ladak ingsir dolo, mosola dolo, achar dolo, jangthu dolo. For example. Non abangke tovar aklong ke-et langpo. Asappo, ne damde pen lang, non keklem ibomlo, nanti paklang bangpo. Dumper pensi damlo. Wow. গছকি আছে, খুব ভাল ন? Wow. Oh, et lo. lok lang yo. Turning lo namang ke. Aphi bechero bechero ba konon ku na sedam lo. Baju ya, ring ton lapan na cholo, so bus mang ke. Oh, sutai ho. এইটো একে, সেইটো পৰা নহয়, নহয়। Bonaise. Angkhor se et lut lo don atum lake. Ya. Nang ke kepla ba ya. La lo don atum, angkhor ding ke. Finally. Accha don atum, pini video ke lapu-an si kangton lo, puthot next video along le chetong thulo na. Lo, jirpo atum aphan sitame, lasi mo next video along le chetong nang. Mo neli kilo, apu ake koma jam si damlo. Lasi, by the way, see you next video. Lasi chetong thu nang mo kaprek a video along. Lasi pini ke lapu-an si kangton lo, nangtum langme langno sitame, comment along nangpachini tha. Lasi mo kaprek a scene along le chetong thulo nang dei ho. Bye bye.